Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n lḥedd, 19 meɣres 2023, attan d 9 u dqiqa. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad nuɣal ɣef ladɣa timlilit i d-yellan iḍelli deg unnar n 5 juillet di Lezzayer Tamaneɣt gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked terbaɛt n l'Angola, iwumi qqaren Atlético Petro Luanda. D timlilit i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan attan di tqacuct deg grupp-ines, groupe A, am nettat, am Lwidad n Casablanca, i d wara turar ay taggara, bien sûr, i taggara n meɣres akini, ara turar normalement 31 mars. Donc, surfet-iyi, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ass-akini, ad qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi awal ɣef wayen i yelhan d wayen ur yelhi, d wayen ur yelhin di temlilit i d-yellan iḍelli, ad tt-id-nanalizi cwiya, ciṭuḥ ciṭuḥ, amek i nwala tilufa. Tamezwarut, ad d-smektiɣ kan wi d-yekkan akkit, yekka-d Mijadel, Gemrud, Neccaṭ, Buḥkak, malheureusement, le point négatif, Buḥkak yeblisin, i yeffɣen, bien sûr, di dqiqa tis 81, mbeɛd imi yeblisi, yekcem-d deg umkan-is Ṭalaḥ, akken teẓram. Neḍmeɛ normalement, ɛla ḥsab isalli i d-yewwḍen tameddit-agi, nnan-d c'est pas grave, tamsalt-is normalement ad yeḥlu s lɛejlan u ad d-yuɣal ɣer terbaɛt. Pour le moment, d ayen d-yeffɣen, d ayen i nettmenni de toute façon. Yekka-d diɣenni Ben Zayed, Ben Zayed i d-ibanen s wudem icebḥen s waṭas, d yiwen wudem lɛali, Ben Zayed yexdem lxedma tameqqrant iḍelli, iqureɛ vraiment la zone-ines, la zone d'influence-ines, iqureɛ-itt akken iwata. Donc, Ben Zayed, Uqasi, Uqasi, llant kra n tegnatin diri-tent, d'ailleurs, ula d Mijadel yezɛef fell-as, imi t-iwala am akken yeɣfel yiwet n tegnit akkenni, nwala-t di tilivizyu, yerza ɣur-s Mijadel, iɛeggeḍ fell-as, umbeɛd, bon, iɛeggeḍ fell-as de façon amicale, bac ad t-id-yessaki, ad t-id-yesfiq. Donc, Uqasi, cwiya, ad s-nini, iḍelli, xas yexdem ula d netta lmeǧhud-is di le milieu. Mɛeṭellah, Mɛeṭellah iḍelli i d-yekcem i tikkelt tamezwarut di terbaɛt n la JSK. Yekka-d iḍelli, donc, yurar armi d dqiqa tis 48, mbeɛd yekcem-d Weld Ḥemmu deg umkan-is, amer yeqqim kan Mɛeṭellah i axir, yeɛni, ur t-id-iniɣ, honnêtement, nekkini, amer t-ǧǧan, imahat ad ikemmel, amer t-yeǧǧa akken i axir usleɣmay Milud Ḥemdi. Bumecra, netta diɣenni yexdem lxedma lɛali. Mwaki, iraced-d iman-is, mbeɛd imi, akken teẓram, yerraṭi yiwen ubrid, en face à face, yiwet abalu yessufeɣ-it à la touche, alors que normalement, ali Bouara yettiri. Iḍelli yewwi-d iswi si terbeḥ la JSK di dqiqa tis 71. Ɛlili netta diɣen yurar, d acu kan, yeffeɣ deg dqiqa tis 81, yekcem-d deg umkan-is Genina. Buɛaliya yurar, yexdem lmeǧhud ameqqran akken imwulef. Buɛaliya daymen yettmerẓa, yettazzal, kul abalu yettazzal ɣur-s, donc yessefraḥ, Buɛaliya yessefraḥ. Watara, Watara netta deg uḥric amenzu i d-yekka, meɛna ur d-ibeggen ara mliḥ, axaṭer Watara am akken d amenṭag, c'est un attaquant, yettraǧu ayma tewwa-d akkit netta ad yikonklu. Akkagi, netta imahat, akka yettwaformi, akkagi, ilaq ad s-tessiwḍeḍ netta ad d-yawi. Meɛna heggan-as-id kullec sya u sya d wamek ara d-yawi. Mazal ur t-nwala ara akka n wass akkagi, ad yexdem l'initiative, ad yedribli, ad iɛeddi, ur t-nwala ara. Les actions-ines, elles sont, donc, elles sont rares. Ikcem-d deg umkan-is Nayt Salem di dqiqa tis 48, ula d netta, donc, ikcem-d di dqiqa tis 48. Nayt Salem, akken teẓram timlilit iɛeddan, yurar-itt bien, meɛna di, surfet-iyi kan, yessawal-d yiwen uqbel ad nefteḥ micro. Donc, Nayt Salem, iḍelli yerraṭi, yerraṭi yiwen n yiswi, yezmer ad t-id-yawi, yerraṭi-t. Maɛlic, il est jeune, tikkelt iɛeddan d netta i d-yewwin iswi, i s-terbeḥ la JSK. Tikkelt akini, yerraṭi, yerraṭi un but, vraiment, tiyi, la JSK ad terbeḥ, imir déjà ad as-uqem. Wagi d-issawalen, yernu ad d-ixeddem numéro privé. Numéro privé, akk-ya, ad d-ixdem numéro privé, voilà. Même numéro-ines ur d-yettbin ara, ça veut dire yezmer ad d-iruḥ, ad d-yini ayen yebɣa, kan akka, u xlaṣ. Donc, il vaut mieux ad yeqqim, il vaut mieux yiwen ad d-yessiwel, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel s Viber, s appel vidéo, ma yebɣa ad d-yanalizi, ad d-yefk ṛṛay-is, ulac fell-as, nhedder football, ur nhedder ara ayen n diri. Donc, kul yiwen mreḥba yes, ma yebɣa ad d-yeg. Donc, voilà, d tagi i d l'équipe i d-yekkan. Mwaki irrac-t-id iman-is. D'ailleurs, ass-akini, ula deg uɣmis compétition, nnan-t-id wawal-akini, nnan-d belli Mwaki irrac-t-id iman-is, en quelque sorte, il va se faire pardonner. Voilà. Donc, d tagi i d tarbaɛt i d-yekkan iḍelli. Nwala diɣen imyuraren, ladɣa Suyad, xas akken yeblisi, yerza ar dinna ɣer wennar n 5 juillet, anda i d-yeḥḍer timlilit, ula d netta iruḥ iqerreb ar les supporters, nwala les images i d-yeffɣen, d ayen lɛali. Tura, tarbaɛt n la JSK, am wakken tuɣal-d, sur le plan africain, de toute façon, tuɣal-d, c'est la qualification à les quarts de finale. Tura, ilaq ad kemmlen akkagi, ilaq ad kemmlen, u ad uɣalen diɣenni ɣer weḥric n la Ligue 1, tilɣuɣa. Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda la JSK ilaq ad terbeḥ timliliyin-nnes i d-iteddun. Akken teẓram d acu i tt-yettrajun deg wayen yeɛnan le programme i d-iteddun. Tamezwarut d timlilit akkenni n Wydad Casablanca, ara d-yilin di Lmerruk. Umbeɛd takini, bien sûr, c'est une formalité, xas yeɛni, ça dépend d acu, ma tɛedda d tamezwarut neɣ d tis snat di le groupe, umbeɛd le tirage au sort, bac ur d-ɣelli ara imahat Belcourt neɣ Belwezdad, bac akkenni snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad sɛunt une chance ad awḍent alamma d la finale, pourquoi pas. D acu kan, timliliyin i d-itteddun tura, la JSK, la JSK contre Celɣum Lɛid, ad d-tili ass n 4 yebrir akini, ass n 4 yebrir, deg waggur-agi d-iteddun, d ass wis 21 n tilɣuɣa. Diɣenni, d timlilit i d-itteddun mbeɛd, d timlilit n Paradou, ass n 8 yebrir, tettwalim kul 4 ayyam ad yili, ad tili temlilit. Umbeɛd d timlilit yettwawexxren gar la JSK akked l'USMA, ass n 12 yebrir. Le 12 avril, ad d-tili temlilit dagi deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked l'USMA, d ass wis 17 tilɣuɣa. Donc, d wiki d programme i d-tefka pour le moment la Ligue de football professionnel, d acu yettrajun la JSK ar zdat. Nniɣ-as kan, teffeɣ-d une seule réaction i nwala akkagi ɣef le match i d-yellan gar la JSK akked Petro Luanda. Nniɣ-awen gar ayen yessefraḥen diɣenni d les supporters neɣ imferǧen n la JSK i d-yuɣalen s waṭas, rzan Lezzayer, ḥeḍren timlilit, supporten tarbaɛt-nsen, d ayen imahat ara yessiwḍen akka ciṭuḥ ciṭuḥ ad susmen widak i yekkaten di terbaɛt n la JSK bac ad tṣubb, bac ttmennin lexsara i terbaɛt-nsen, ya Laṭif. Donc, le public yuɣal-d meqqer, yecbeḥ, yessupporti tarbaɛt, c'est une bonne chose, ilaq ad tkemmel akkagi, ilaq les supporters ad dduklen, imyuraren diɣen ad dduklen, llan wid yekkaten ad ten-divizin, ataya wakini wwin-ten-id la direction iɛeddan, wayeḍ la direction iɛeddan nniḍen, wayeḍ akka, wayeḍ akka. Tidak-nni ur ilaq ara normalement ad d-ilint lehdur am widak-nni, ur ilaq ara ad d-silin di la JSK. Win d-ikecmen ar la JSK, ikcem-d ar la JSK, ur d-yekcim ara bac ad yelɛeb i la direction n la JSK. Ikcem-d bac ad yelɛeb i la JSK, i yimferǧen n la JSK. Ilaq ad fehmen kra n leɛbad belli akkagi i d la JSK, d waki d les principes n ṣṣeḥ n la JSK. Ma d-ikcem yimyurar, ur d-iruḥ ara f wudem n wabɛaḍ yettdirijin neɣ la JSK. Iruḥ-d f wudem terbaɛt akken d tameqqrant, ilaq ad tamɣur, ilaq ad tennerni, iruḥ-d ad yelɛeb i la JSK parce que c'est un grand club. Voilà. Ayen nniḍen akk d zzyada, anwa i t-id-irekrutin neɣ anwa i t-id-irekrutin ara, tidak-nni akk ur sɛant ara lmeɛna, tidak-nni d lweswas, tidak-nni c'est une maladie, ilaq ad tt-ḥebsen wid i tt-ittpratikin, uwamara diri, d lɛib, d lɛib fell-awen ad txeddmem akkagi, ad tferriqem gar yimyuraren, ad tekkatem waki pa, waki pa, waki pa, xaṭi. Win d-ikecmen ar la JSK yuɣal la JSK, ikcem-d parce que yessen ad yurar, neɣ yebɣa ad yurar, yebɣa ad yetɛellem, mreḥba yes. Normalement, akkagi ara tleḥḥu, ara leḥḥunt temsal. Donc, le public yuɣal-d mliḥ, les joueurs fehmen iman-nsen, kul yiwen yettɛawan wayeḍ, ilaq ad kemmlen akkagi. Nniɣ-awen gar les réactions, tella-d la réaction n Miloud Ḥemdi. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Ḥemdi mbeɛd mi tfuk temlilit akini. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Miloud Ḥemdi, xedmen-d la réaction-inek di la page officielle la JSK. J'espère le son ad wen-yeɛǧeb. Mulac, Allah ɣaleb. Donc, Miloud Ḥemdi, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Déjà, je suis vraiment content pour les supporters, avec les joueurs, staff technique, staff médical, communication et toute l'équipe qui a œuvré avec nous pour avoir ce résultat, cette qualification en quart de finale. On est heureux pour les supporters parce que en ce moment, vu les résultats en championnat, ils souffrent beaucoup. Donc aujourd'hui, on est vraiment heureux de leur donner de la joie. C'est des moments que les supporters ont déjà connus parce que la JSK, bon, avec la Coupe d'Afrique, c'est une histoire d'amour. Et aujourd'hui, de revivre un de ces moments, même pour moi en tant qu'entraîneur, c'est une fierté de pouvoir les faire revivre à tout un peuple. Je suis heureux pour la Kabylie, je suis heureux pour tous les gens qui aiment ce club. Oui, bien sûr, aujourd'hui, il y a une prise de conscience de la part des joueurs. Aujourd'hui, les joueurs comprennent que, voilà, ils sont capables de faire des belles choses. On a beaucoup travaillé pour ça. Même on a travaillé très, très dur pour en arriver là. La route est encore longue parce que l'un des objectifs principaux, c'est, ben, évidemment le maintien en Ligue 1. Et Inch'Allah, ben, on va tout faire pour sortir de cette zone rouge et redonner encore du sourire à tout un peuple, tout le peuple de la Kabylie et tous ces gens qui aiment le club. Ben, aujourd'hui, on a des joueurs qui commencent à être qualifiés. Il va y avoir des retours de blessures. Donc la gestion de l'effectif va être très, très importante. Le mot d'ordre, ça a toujours été le même depuis que je suis en poste. C'est respecter tous ces gens qui ont œuvré pour le club, pour l'emmener là où il est aujourd'hui. C'est respecter le maillot, les couleurs, le nom, la JSK. Donc mon message, il a toujours été le même. Et il amplifie au fil des séances d'entraînement, au fil des matchs. Et parce qu'on se rapproche de la fin de saison. Et c'est la raison pour laquelle il faut sortir de cette zone rouge le plus vite possible. Maintenant, ben, comme vous l'avez dit, on a trois matchs en 10 jours à peine. Et la gestion de l'effectif va être très, très importante. Il va falloir l'effectif pour pas perdre des joueurs. Et je vous dis, les joueurs qui qualifiés, plus le retour des blessures, on devrait, avec le staff technique, on devrait bénéficier d'un groupe beaucoup plus conséquent dans le nombre qu'il l'a été dernièrement. Coach, un grand hommage aujourd'hui aux joueurs, aux soldats de la JSK. Évidemment, bien sûr, il faut croire en eux, il faut être derrière eux. Nous, on a toujours été derrière les joueurs. Bien sûr que moi, je leur rends hommage aujourd'hui parce qu'ils ont respecté le maillot, ils ont respecté le club, ils ont respecté tous ces gens qui l'aiment. J'ai l'habitude de dire qu'il ne faut pas leur tirer dessus, il faut les soutenir dans les bons comme dans les mauvais moments. Et c'est comme ça qu'on va avancer tous ensemble. Qui c'est qui va ressortir gagnant de tout ça ? C'est le club. C'est pas Hamdi, c'est le club. Et toutes les personnes qui l'aiment. Et écoutez, c'est vraiment une fierté pour moi d'être à la JSK. C'est vraiment une fierté de travailler avec ce groupe. C'est une fierté d'emmener ce club aujourd'hui là où il est, parmi les grands d'Afrique. Quand je dis les grands d'Afrique, c'est-à-dire les clubs, je parle des clubs, et là, cette qualification en quart de finale. Et j'espère vraiment de tout cœur qu'on sortira de cette zone rouge et redonner du sourire à tous ces gens qui l'aiment, parce que c'est vraiment très, très important. Même si on a la qualification en quart de finale, mais on a vraiment que ça dans la tête, c'est sortir au plus vite de cette zone rouge et respecter tous ces gens qui aiment le club. Voilà, ihi teslam-d i Miloud Hamdi, d acu i d-yenna mbeɛd lmatch, awal-agi yewwi-t-id zdat, bien sûr, la caméra, la chaîne web, neɣ la page web, la page Facebook n la JSK, i d-yefka lehdur-akini, yehder-d ɣef terbaɛt, d acu i tt-yettrajun, ladɣa di tilɣuɣa, donc voilà d acu i d-newwi comme réaction. D acu nniḍen i f ara d-nawi, bien sûr, tura la JSK ilaq ad theggi iman-is i temlilit akini Lmerruk, umbeɛd syenna, c'est le championnat. Le championnat, ça va être dur, ça va être dur. Axaṭer taggara n championnat, aṭas iɣeblan i d-ittekkin, aṭas da, c'est des coups bas, da les arbitres ur leḥḥun ara akken ilaq, da, de toute façon, yettili ccek gar, di temliliyin d-yettilin, anda terbaɛt ad terbeḥ, anda ur tebniḍ ara ad terbeḥ, tayeḍ ad texṣer, anda ur tebniḍ ara ad texṣer, anda leḥwayeǧ-nni akkit yettili-d taggara n championnat. C'est pour ça la JSK, au moins les matchs-ines n dakini di Tizi Uzzu, ilaq ara ten-texṣer, ilaq ad terbeḥ les matchs-ines i s-id-mazal daki Tizi Uzzu, azal n sebɛa neɣ, ilaq ara ad ten-texṣer. Wanda nniḍen ad tewwet ad d-tawi, ad terbeḥ timliliyin-nnes nniḍen. Voilà d acu ara d-nini. Walaɣ Ɛli ikcem-d, yenna-d azul, azul a Ɛli, acḥal ay d-iban ara ṣṣut-ik. Ma bɣiḍ ad tessiwleḍ a Ɛli, asawaḍ ɣur-k. Ad ɣ-d-tiniḍ ɣef lmatch akini d acu i twalaḍ, d acu diɣen i yettrajun la JSK, amek i t-tettwaliḍ, ma tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ. Ttwaliɣ dihna Musa yenna-d, je ne comprends pas pourquoi l'entraîneur n'aligne pas systématiquement Guettal, Nechat, Ben Zayed et Bouhkek en défense, Bouhenchouch, Oukhassi et Ould Hamou au milieu et Boualia Mouaki, Neit Selm en attaque. C'est la meilleure composition. avec laquelle il sauvera la saison, inchallah, peut-être ad d-ifiq ad yexdem akkagi, meɛna kul yiwen amek yettwali, imyuraren ttbeddilen, ass-a ad leḥḥun mliḥ, ass xaṭi. Ayen tikkelt akini nnan-d belli Buxencuc ǧǧan-t, justement, ur t-id-ssikan ara i la compétition, akini, le match akini n Petro, bac ad ḥadren i les matchs i d-itteddun le championnat, dinna i tuḥwaǧ mliḥ la JSK. Diɣenni, les joueurs ilaq ad ttḥadaren kra ɣef les blessures, ma yella ɣlin blessin wiyaḍ diɣenni, amek ara qablen. Ilaq kan ad teẓrem belli Suyad ad iɣib, mazal-as waḥed n 15 n yum neɣ 20 n yum, bac ad d-yuɣal, u diɣenni nezla pratiquement la saison truḥ, voilà, Ben Yusef diɣenni yeblisi, ur d-iban ara tikkelt akini yisem-is, donc c'est difficile, leḥwayeǧ akini akk c'est difficile. D acu kan, l'essentiel tebda, il y a un peu d'ordre i d-ittuɣalen di terbaɛt n la JSK, anda imḍebbren i d-nnomi, en quelque sorte, Mass Zerruq Abdelaziz, i d-nnomi Mobilis, ad yili yebda yettqaɛid axxam n la JSK. En attendant, bien sûr, ad tili l'Assemblée Générale des Actionnaires, mbeɛd ad d-yali un conseil d'administration, umbeɛd dinna d netta ara yettdirijin, xas ur tettdiriji ara quotidiennement, mais ad yettkontroli. D acu kan, ad yili la nomination, bien sûr, imahat ad beddlen le directeur général, ad plasin wayeḍ, le DTS diɣenni, imahat ad d-awin wayeḍ, neɣ ad yeqqim win yellan tura, Ayt Ṭaher. Donc, ur neẓri ara pour le moment, leḥwayeǧ akini, icba-d Rebbi, mačči di lweqt akini ara tent-hedren. Voilà d acu ara i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, uɣaleɣ-d ass-akini spécialement ɣef waya, ẓriɣ ass-akini llant les compétitions européennes, anda, bien sûr, ad truḥem ad twalim les compétitions européennes, le beau football, bien sûr, ula d nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-i dakini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ, imi d-tesmeḥsem d acu i d-newwi, ncallah ad tkemmel akka la JSK ciṭuḥ ciṭuḥ, ama tufa-d iman-is akken lɛali. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.